O deuwch fyddloniaid, os dan orfoleddi, o deuwch, o deuwch. O, helo! A Nadolig Llawen i chi blantos eleni eto. Ie wir. Wel, mae'n pleser cael siarad â chi. Yn enwedig ar ôl i fi gorffen edrych trwy rhestr plant yma. A pleser da fi gweud eleni eto fod record nifer o anrhegion yn dod i plant Cymru. Os wir, a fyddwch chi'n nodi fod Siôn Corn wedi symud ymlaen o'r llyfr ac yn nawr yn defnyddio technoleg modern. Ie wir, mae da fi holl manylion plant y byd i gyd ar y tablet yma, ond mae fi lli cael y manylion fel yna. O, mae'n gwych, dylen ni fod wedi wneud e blynydde nôl. Dyle wir. Nawr te blant, mae rai fi camol chi leni am bod chi wedi bod yn plant mor dda yn blwyddyn mor heriol unwaith eto. Mae Covid wedi bod yn pen tost gyda cyfyngiadau eto ac yn anffodus mae'n edrych fel bydd ychydig gyda ni eto yn y blwyddyn newydd. Ond chi wedi codi i'r sialens a chi wedi bod yn cael eich dysgu o gartre ac yn ysgol ac wedi bod yn gwneud job ffantastig. A mae rhaid i fi ddiolch yn fawr i'r rhieni a'r athrawon am gwneud hwnna i ddigwydd. Da iawn chi gyd. Fi'n bron siŵr na pam fod cymaint o anrhegion yn dod i Cymru leni. Ie. A cofiwch chi nawr, mae'n rhaid cadw fod yn plant da a gwrando gartre, ie? Bwysig iawn i gwrando odi wir. Bydd bynnag yw e, bod chi'n bita'ch bwyd, mynd i'r gwely'n gynnar neu brwsio'ch dannedd, cofiwch bod chi'n gwrando gartre ac yn yr ysgol. Nawr te. Byddai'n goffo mynd cyn hir, achos mae fi tseco bod y corachod yma yn brysur iawn. Ond cyn bo fi'n mynd, gaf fi gofyn un ffafr bach, chi'n neud e pob blwyddyn da chi, ond mae dim ond yn iawn bod Siôn Corn yn gofyn. Allwch chi, please, gadael rhywbeth bach mas i fi. Ie wir. Yn traddodiadol mae'n mynd pei a llath, ond byddai'n ddiolchgar da unrhyw beth. A chi'n gwybod, sdim ots da fi trial rhywbeth bach newydd. Mae'n dda trial pethau newydd weithiau. Odi wir. Ac os ac allwch chi gadael rhywbeth i Rudolf hefyd, byddai'n ddiolchgar. Mae rhai fi cadw fe'n hapus, neu bydd ddim lot o beth da fi'n mynd o gwmpas i'r anrhegion ma gyd. Na fydd e. Na wir. Nawr te, mae rhai fi fynd. Nadolig Llawen iawn i chi. Ho, ho, ho!